Meqqanut inuusuttunulluunniit kinguassiutitiuk kanguttaattuliorsimasunut kanguttaattuliornissamulluunniit eqqarsaateqartunut katsorsaavittaaq klinik killiliisa ullumi ammaanersiornerarpoq katsorsaavittaa kanguttaattuliornissaraluanik pinaveersaartittinissaa pisortap neriutigaa eqqarsaateqartarsimagaani taavali killimqaangiisimagaani katsorsaanikkuttaan ininom allanguiqataasinnaaneq tassan pinaveersaartittinor pilersittissagatta kinguassuutiaternerluga uisarnerqsiunissammillinissaa Nuo, pivusulorsaussia historian om Grönland och Danmark. Alla kan titta nationalnani som misstänker för sig så. Och som ikke kunde april i en tjuv kan nog också inte nåtlova sig. När nåt talar med alltså tut ni blir så en acting professor i sip. När nåt talar med alltså kräver nu tunisinnan pakettisutigat. Suat nanortelimme alisartuniit tunnekartut kaartumut essartunnekartta ja kahtamata sikorsuit tulajataan sinnaanat aktiik pramfisiaan simit pysytäisin rapo. No net sinne illokafiit kuillassaani uani alisartut ukiut siudini. Nipiset suat piffisemisifikitsumi tässä apreli paatakataani kaamatipataati pingaslanarani aningasanik isäiset siffikisluattakaduapaat. Sivikinnäpäin kaimatimissään, niin tässä ennenkään saa sijaisiin huottaa pappuun tämä mokasluonaan. Mä näisin semmoisen nip apreli pääsakkaa tai akakuttoon. Kassutin ikkini tässä minikin. Piakaa saksin mäkä tuoppuun. Pääsakkaa tii apreli pääsakkaa tai niin nipisäi sua ämmässä sitten uuan nämminä pissaa. Piakaa saa tuoppuun usirassa rasenkin sen tässä. Päässin rapuutsiviekkaanien tämän suunnianne ilman onnallisuutta. Nipiset suojaa, että nanottelimme äärisattuttuneen jäkää, että nanottelimme kakottumut äärisattunnakottakaruopput. Uki okmanneli sikossuitte, kun sarja taas nannarat edäisikut pysytäisoni. Nyt en ole luettanut, niin juurotikin sinne asetikki saamata tämän uki okmanna. Pidässä osin kitsik, atsik, brown fisheriesimiit, pääsisutti siiput. Tämän näin nyt nähtävämme arvostuksen ruppiniattu ajusaujikaa. Se on muhun napa esimerkiksi jäfisäkäräyinnit pinaatim umiettiä ennen kuin sosia esimerkiksi jäfisäkäräyinnit tämän muhun nengtuunita. Sikossuisti kuitenkin annoksen jännän mutta kun on taas arvottu, että se on nyt se taas luottamme, että ukiok mennä, että se on luossa sok, ne nottaisi pekkainitu piniattu. Nariutsikin ottaa kannattaa. Narjun jättä. Mä ei sikosyytäs uujarikki maat. Nenohtelimme umia tiemik, nipisen jättää luohtut kulit missään nipput. Äli sanon mut näädäkkäs syysok siemo mersok kaltopiesin. Även näin ikäderellit esliaktortut orakpok. Uumasorsiulli, misissuinen risa inannari illua tungerluinna, tekutipaa. Äärisartulli kaderallip engissu saa, nikin itsok enginarudertutulluun niit neliriikka juppud. Äärisannomut näädäkkärsuisungorlaab, kaltopiasinnip, näädäkkärsuisungongitsiarluni idylissäni tunisessiorfinnut kaderallit tudasset, kaammat kingullar tekusimellukit okakpok. Inet sartut aningasarannomut adatimiitaliaa. Angelakatielu tunnitsivit ilänniit sakkummiviin rahpuut. Ilulissani ukiukin ussiit tulättäkät asiahtohtut. Uumasorsi ulli, mississuinen risättekutipäät, kertar subtunuani kaderallit,
Ukiuni kingullerni 50 cm imit anginerugaluarlutik 50 cm imit mikinerulersut. Taamaarilluni ukiuni kingullerni 20 ni aggwaqatigiisitat naapertorlugit qaleqallut 14 cm imik millisut. Ersaqqissaasutigissavaallu ukiunerani qaleqallit qeqertarsuuptunuani ukiup aallartinnerani anginerusartut. Ukiummi aallartinnerani ilulissat kangerluani aalusartoqarnerani qaleqallit angisuut pisarineqartarput. Facebook ikkut nagasissanik tuniniasinnaavit. Taamaqqulequtalimmik naalakkersuisut quppernerminni allaaseqisaqarput. Huumasunut nakorsaqarfik inuusutissalerinermullu oqartussaqarfik innuttaasuniit Facebook ikkut nerisassaarniarneq pillugu saaffiginaqartarpoq. Akissullu aappiillunilu naamiisoq naalakkersuisut quppernermini allapput. Ассерсуутигалугу иммиккут акуерсссутеқарнани укиумут қулериарлуни туниниаасоқарсиннаавоқ. Туниниаанерми атаатсими сивисунерпаамик уллуни пингасуни туниниаасоқарсиннааллуни. Туниниаанериллу синнернеқарсимаппата политиинут налунаарутигинеқарнермик аккилагиссиннеқарнермиллу кингунеқарсиннаавоқ. Ималу уумасунут накорсақарфик инуссутиссалеринэрмуллу оқартуссақарфиммерсоқ ингилисераск нассууяавоқ. Укиумут қулиник амерланернниккаагилианик туниниаасимагаанни политиинут налунаарутигинеқарнермик акилигасситсиннеқарнермиллу кигунеқарсиннаавоқ. Илангуллугулу оқаатигаа нерисассиорнэрми инутту таматигут эққилуитсууниссақ пингаарутеқарпоқ. Намминеқ нерисассият инуннут наппарсималерситсингиннссаат сули акисуссааффиуммат. Меэққанут инусуттунуллуунниит кигуассиутитсигут кангуттааттулиорсимасут кангуттааттулиорниссамуллуунниит эққарсаатеқартут катсорсаавиттаават клиник киллилииса уллуми аммаанерсиорнеқарпоқ. Nun tämä kertoo, että tosiaan siunatta kanoslu, sillä on sukan jännösyt pulaslu pääsin jäppäput. Kettossa viklinik kiltiriisa ullumi ammanasjon raaruatto, kettossa nyrit jännuarimi äälattin rapput. Pinnasluut rassimasut, pinnakaatisin rannommin nii kettossa tittut, kumonin illu innasjon rattut, maanamuurellattor tämäni kettossa tipput. Kigaatit aapokkisien aamsoorun sukkesi mingaslasin nangin, että tämä sitten tämä etäisiäkkaasli tsikirauja puhut. Ketsossa tittut etnilerasi mä suuput. Mä olin etäisin niitä puhut. Merkanik inusuttu nilluun niit, kenguttaa tuliossi mangikkunik adonnasluisi mä suuslutik. Aamadi merkanik inuttadinnik poonunik isiinnaa tattut ketsossa tsisinnaa puhut. Kiiselu merkanik inusuttu nillu, kinguasiutitsiut killissänik kaanginottelinnik, ekkassaat kattunut, klinik killirisa, ketsossaa viuvok. Ukua am innakli sattut, syllinne kannissa, tämän suorunami ahlaatukut, kelluanissa, enniarine kattapo, innakli suumata. Kisiä am, tämä kuva inuja katsikit, pisaria katsipää, syllinne kannissa, pisitikadugu am, imminerlit innarlernaqarnikuugami. Taakuli ikioqqunissaminnut tunuarsimaatartut najalun kilsinnassuujaavoq. Inuujaqatigin qan isiginneriyaaserput eqqarsaatigalugu ayeqaluartim tunuartertarput saafiginninnissamin nul aam killeqarlitik kangusunneq immin pisuutinneq. Nalernineq kiserliarneq assigiinngitserpassuit soorunam qamaniitittaqamikkit. Таамаакам саафигиннинниссамин тунуарсимаарн аннерторуиссуусарпоқ. Катсорсаавик кингуасиутситиут аторнерлуинниссералуаник аама пинаверсаартитсисиннаасоқ таманналу пингаарутеқарторуиссуусоқ писортақ нассуйаавоқ. Эққарсаатеқартарсимагаани таавали киллим қаангиисимагаани катсорсааниккуттаан аама инииннерм аллангуеқатаасиннаанеқа тассан пинаверсаартитсинер пилерситсиссагатта. Kinguasiutsiaternerluga uisarneqsiunissam millinissaat taan meeqat inuusuttullu uan eqqarsaatigineqa annertii maanamut katsorsartittussanik utaqqisuqangilaaq katsorsaaviullu ilusissavini tigoreersimaleriarpagu amerlasuunik katsorsaasalerumaarlutik pisortat neriuutigaa
neriuppuk una aama taamaasillugu piffisivisim am ineriartertinneqarinni neriuppuk ukium ila 50 sinnerli kattorsartalerimaaqippu siunissami nunatsinni kinguas siutitigut aternerluisarnerit akiorniarluit naalakkersuisut tanskillu naalakkersuisui 2019 sulaqatiginissamik isumaqatigiippu kionda 2020 mi 2023 mut pilersaarusiortoqarpo taakkununga ilaaq kinguassiutitsigut kanngutsaattulliortartut katsorsarneqartalernissaat klinik killiliisa 2023 naanissaanut atuutissaaq ingerlaannassappallu tamanna politikikkut aaliangernerassaaq Ministeriøner Mette Frederiksen Spania med ministeriøner Pedro Sanchez berettiger du op i sortet i ordet med kuldt med Ukraine med bog. Nu er du præsident ja, Volodymyr Zelensky, Ukraine med ildre fedtbinger, når sand i Kiev med nabibad. Da man er siger kuldt og ildre fedt af at der er dunge an i Borodjanka med, russet sasus i sig retterne, altså rådstørende rettegåsak bad. Susuqarsimanaq sorlupillugu tamaanimi unit oqorutuarfiginaqarlutik takusani tusakkanilu aallaavialuit sorsunnermi malittarissanut peqqusarluutiqartoqarsimaneqa ministeriunerup Mette Frederiksen perseqqilluinnernerarpaa sakkuniksuli amerlunerusunik Danmarkki Ukrainimi unit tunissutiqarniartoq ministeriunerup tiaaramut oqaatigaa takkua 600 millioni koroninik naleqarput Tamarillunit Danmarkki katsilluit 1 miljardia koroninik naleqartunik Ukrainimut tunissutiqassaaq. Tamatumasaniatigut sumiiffinni russinitsiguaqqaneqarsimasuni maannali Ukrainimiunit oqartussaafiineqaqqilersuni qaartartunik qimaannakkanik piyaanissamut Danmarkki ikiuutissasoq ministeriunerup tikeraarnermini neriorsuutigaa. I think I might just put a knife in it. I think that's a really good idea. Duruit nunaani dronning Elisabeth Sassalfam sitilluni ullumi inuissiorpoq. Tamannalu malunnartinniarluu Windsorip illussaarsua tassilataani erinarsuut Happy Birthday atorneqarpoq. Londonni milu qamutilittartoqarluni. Inuissiortorli inuissiorninni eqqissisimaartarfimmini Wood Farm Cottage-imi atussagaa ilimayineqartoq nutaarsiasaqartitsivik Happy Allappoq. Dronning Elisabeth ukiut 70 matumasiorna dronninginngorpoq. Taavalu nunatsinut uteqqilluta akiljuneqarlunni angalasartunut qallunatoorluu federaaseqartartunut nunatsinilu angalarusuttunut nutaarsiassatsialak takusaqarfeeriartigu. Naalikkersuisut sulisartut kattuffi arlillit 2022 mi suningifferarluni akaqinngitsumik angalanernut tungatillugu 2020 mi sulli aamma 2021 mi sut isumaqatigiisutiqarfigaai naalikkersuisut nittartakkaminni taama allappuut akaqinngitsumik angalanerni nalinginnaasuugaluarpoq angalanertaanuinnaq akiliutsissinnaaneq unnuinissanulli akiliunneqarsinnaaneq ukiorman perriarfissaalerpoq nunatta iluani angalinissami Nuinissanut ilangullugu tamakkiisumik ilaannakortumilluunniit akiliunneqassagaanni Københavnimut nunatsinnullu uterlugu akigitinneqartoq akisunerpaaffissatut killigitinneqarluni nunarput misigisassanik arlilinnik soorlu pinngortitamik kultuurimik imaluunniit eqqissisimaarnissamik periarfissiilluarpoq covid-19 ajortumik kinguneqartitsivoq nunatsinnili unnuisinnaanerit sulinngiffaqarluni akeqinngitsumik angalatitsinermi aaqqissuussap ataani ilaalernera iluarutaavoq aningaasaqarnermut naalikkersuisoortnaarinatainilsen taamauqarpoq isumaqatigiissut aakumi imakkimi aaskimi kigummi aamma ppk mi ilaasortaasunut atuuppoq feriarnissamullu alingaasaateqarfiit allat aamma isumaqatigiissutip ataaniippuut DRIP tässä Danmarks Radio bilersaaru biviusulersaarusia nangeqattaartuliaq nutaaq kalaallit nunaata Danmarkill uqaluttuarisaannaanut tungasu historien om Grønland og Danmark nu mikatuami qasiangnguanilu qasiangnguillu katersuttarfiani ualimut takuteqqaarneqarpoq
нэгэкъаттаартул яп сисаманик иммиккоортортақартуп иммиккоортуасиуллеқ коина тивииккутти яриккуллу сапаатиуппа такутеққарнерассаақ синнерилу сапаатин туллиуттуни такутеққарумаартарлутик пивлерсаарусиами нунатта тэммаккиллу оқалуттуасаанерат сутнунэр инатсиумиит уллумиккумут писуп писут самминеқартуссааппут. Manden der har rejst mere end 3.000 kilometer. Bevisuler sagtet han siger i tiget kameranet, siger han ikke ud trevende under torsjernerne. Der kunne den kamerane sige, at bevisuler sagtet er som en lortbog. Corona viruset i besuddelsen i kigger til at tage med, at det kan den kamerane sige, at ikke op med dem og kigger til den kamerane. Bevisuler sagtet nu er den Julianne Rachlunilu, immunerannissa, die mit Pingartinrachsimau. Der Mandelu Kisemi, wie es umgummet, Ussumi, der gute Kanrachbo. Als der Gatte des Set, Ukiunit Reon Nungotni, Bisut Asingitut, Ukiunit Achuadarsuit, Kolerodekartumik, der gute Nrachtesepput. Wie es uller Soundsitu, Nangeratatu, der gute Nrachtusangonrat, die mit Altså der selv jo nummer, at de synes også nu er nautika. Jamen altså, der er jo 3.000 kilometer. Nu er der gået meget lukket af grunden af 9.000 kilometer, at sin nødt til et unge synes, at det er ret på. I mig bemiddel af grunden af ret til dig. Der er meget galt at der og galt at der er sådan ikke ud at sige for ret og røse på. Siger ned til at slutte af kunne beslutte, at der er til morgen, at ikke og galt at der er en ramme gange slet. Der er meget, at ikke og galt at der er en ramme sådan et befissing og så ret på. Minä onkin tuomik ukiopasuani tämän näpillä okallitokahtasimammat okallinnanilu misikisytsit ämmäslisyyt etukäisammata. Tämä on omien fyylsä. Mä näin sulle katsotut naajan myylä. Pivyy sulle saavutsi pimmikkoon tuota siusliukka tuomi. Tekutut kannani, mä linnaa sukka tuomatta verahvijahput. Naaja, katuami, tekutut Tsikkaammi pekataautit suqarpamitaava. Tasketuam inuppassu pekataafisaan katu inersuan ulikkaavissumi. Uan aallakaats tassia sisamaasut siulleq tasttakutsiqaarmeqartussangam siuqqullugu oqallittoqarpo saqqummiu sisoqarlunilu piviusulersaarutip piviusulersaarutip suliarinerani qanorpisoqarsimanners qanorsuliarineqarsimanersoq oqaluttuarineqarluni. Tämä tässä ahlakaatsitessen sisämaisuus siuhtelik isikin naamme kappuam, isikin naapara. Tämä tässä innupappasyymään ullumikku tekokkaa ja sepäätsyy tekosessa, että ullumikmääni siokkutsisumik ahlakaatsikkaamme kappu. Nyt näette tämä kisukaluttua sanani pisut sopassuunikuput. Suusliukua. Tak kunne man ikke sige, at vi ville slå sammen med sakkommunen rette. Men nu er det sådan ikke. I lige mange sætninger sakkommer på kasse var. Det er uden sidst som det kunne sætninger og det der er sådan noget nætung og med i med det der og at personer ikke kan lave sådan noget kan nok. Kigge det så vi ville slå sammen med i sætninger det kunne sige at og det der er sådan pinger og til kan nok inden så uden hans ikke til at gamle rent. Ahlakaatsi tassiatut isikinnaagassiatut tassani takus takusinnaassavagut oqaluttuarisaanit tatan markkil kalaallunaallu akonganni qanupisoqarsimaneranik taavalu taamatut oqaluttuarisaannermi suut samminaqartarner suut pingaarutseqarnersu tassan saqqummi suunneqassapput kisia tass uani nikorfaqatiisartak nukaakka kostavelta maani ahlakaatsitsinermi tass ilsaqqummiussu suuvutsit il oqaluttuussinnaavitsigut isiginnaartussanuku suunna isiginnaagassiami ilimagisinnaaga tass il oqarnittut oqaluttuarisaanerpu tan makkillu kalaassis akornanni ukiu 300 matumasiornagut ullumi imaluni 1997 tungaanut iduani soonam Tämä maa vi mukaan tuon kasnangissa fiatim iduani. Kisien ni tes pissengen nassannan kisien piviusungo sinja saistungit innoi mukaan tuon saanopput immaka. Sos uanga ida idisimengirek kadunni
pisimmässä. Se on tuossa tarnikua, että inuus tuli maassa, kun tingin pian, että sitä mä kuin. Tämä pääsi jatkuvasti, että kannu pysyä kassimena, että pikku nappo, tingin vatsin nappo, että totsin nappo, tupen nallu, niin tuo mitä tingin. Etäsiäkkään, niin tämä uusin näyvät, suunnukku tupen nappo, suunnukku asana. Tässä on ollut kerroa pappuja, että mä kemingään niin, että äidän isän, niin kun kannu pysyä sen sopnun, että sinne idä. Kisiä soltamme. Kama una imat ohdettua niin angut kasuna kerasim nuriaguni. Ima nuriagu sukkuni sut no no kun tamani kun at no no kun ngi kuni kama ngadaruni. Atjorta ya kasse sok nun apqimassangikka. Medraqtaarunik pingittornanin ernertaaruni qayartornam ilikkartinne qassoo kisataasum ilinniartissinnaangila ilaqayartortartuunginnam taa ilaquta sunik ilinniartitsaaqassoor taavalu qallunaamernernik nerisittassangilaat iluamikkalaas perussassua ila taattestu paallannartun peqalaarpu isiginnaagassia iya aa tassama aama soonum annernarnerusunillu aama kisa una una astupinguttakkama iqassarlino uinga atsiarsuma sussaangaluarpu ila waqallunaama uinikkama No kaikka koenapakataisena. Ei siinä luari sidu. Vivi ylösaa osiep imi kortua siuslar se päätti uppet neuna kota arvinor pingas nyt uhkuni kanali kut se käytä kanrassa. Uuna asit akauta maali pet kingumut nyt arsia seki kumapuut kujuut isiin naavit unusjohluari sidu.